Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera untuk kita semua. Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu. Pada kesempatan kali ini, Kang Mumu akan membagikan informasi terkait benih padi unggul lokal yang memiliki produksi sangat tinggi, dengan malai panjang dan juga bulir yang cukup banyak. Selain itu, umur panen yang cukup singkat. Jenis padi apa saja, mari kita simak. Padi Hercules biasanya orang Aceh menyebutnya. Potensi dari jenis padi Hercules ini bisa mencapai 12 ton per hektarnya untuk umur panen sendiri 75 sampai dengan 80 hari setelah tanam ini sangat kenja menurut kami ya untuk anakan produktif ini bisa mencapai 30 sampai dengan 40 anakan perumpunnya dengan tinggi tanaman sekitar 90 sampai dengan 110 cm untuk ketahanan rebah ini cukup tahan. Perkirakan 95% untuk ketahanannya. Untuk batang, batang sendiri lebih besar dibandingkan padi genjah jenis lainnya. Jadi, ini tahan terhadap hama wereng dan juga tahan dari kerbahan. Selain ketahanan terhadap hama wereng, ini juga tahan terhadap penyakit belas jadi cocok untuk ditanam di musim penghujan. Sedangkan untuk rasa nasi ini rasanya enak dan tekstur nasi pulen. Untuk perawatan sendiri ini mudah. Cocok ditanam di lahan irigasi ataupun di lahan tadah hujan. Jenis padi galur yang dikembangkan di daerah Indramayu ini disebut dengan padi galur E351. Jenis padi galur ini digadang-gadang akan menjadi primadona di tahun 2024 karena memiliki malai yang sangat panjang dan juga bentuk bulir yang panjang dan cukup besar. Selain itu, Jenis padi galur ini memiliki produksi yang sangat tinggi. Ini bisa mencapai 13 ton per hektarnya dengan rata-rata produksi yaitu 9 sampai 10 ton per hektarnya. Bentuk dari tanaman ini tegak dengan daun bendera yang tegak dan juga bentuk daun yang tidak begitu lebar sehingga dalam pengisian bulir bisa sampai full ke punduk-punduknya kemudian untuk jumlah bulir malainya yaitu 250 sampai dengan 450 bulir malainya dengan bulir panjang dan cukup besar menjadikan primadona bagi para tengkulak selain itu untuk berat per seribu bulirnya ini mencapai 30 gram Kemudian untuk kerebahan sendiri ini tingkatannya sedang ya. Untuk rasa nasi sendiri ini pulen. Kemudian untuk tinggi tanaman ini 115 sampai dengan 120 cm. Untuk umur sendiri ini 105 hari setelah tanam untuk ketahanan hama dan penyakit ini cukup tahan terhadap awar daun bakteri kemudian tahan terhadap blas dan juga agak tahan terhadap tungro untuk ketahanan terhadap hama warang batang coklat ini lumayan cukup tahan padi jenis ini merupakan padi yang berasal dari Aceh di mana umur dari jenis padi ini yaitu 95 sampai 100 hari setelah tanam. Untuk tinggi tanaman sendiri ini lumayan tinggi ya, bisa mencapai 120 cm. Makanya dalam penggunaan pupuk urea harus dikurangi 25% dari biasanya, yaitu mengurangi dari kerobohan dan juga serangan hama dan penyakit yang mengakibatkan padi ini produksinya akan menurun untuk anakan sendiri padi ini tidak terlalu banyak yaitu 15 sampai dengan 25 batang perumpunnya ada kelebihan ada kekurangan kelebihannya yaitu bulir malai yang 800 sampai dengan 1000 bulir per malainya ini menjadikan ciri khas dari jenis padi Rajasa 01 untuk daun bendera sendiri ini tegak jadi jangan khawatir para sahabat bila menanam di daerah yang banyak serangan dari hama burung pipit untuk pengisian bulir sendiri ini terisi 90% sampai dengan 95% terisi ke punduk-punduknya untuk potensi hasil sendiri ini bisa mencapai 15 ton para sahabat lumayan tinggi ya tapi rata-rata di lapangan ini 10-12 ton jenis padi ini tidak cocok ditanam di lahan gambut cocoknya di lahan tada hujan ataupun di lahan irigasi untuk menghasilkan gabah dengan kualitas baik dan pengisiannya sempurna sampai ke punduk Kang Momo menganjurkan untuk tanam jenis padi ini per lubang tanamnya yaitu 2 sampai dengan 3 batang per lubang tanam dengan menanam tidak terlalu banyak diharapkan bisa maksimal sampai dengan 1000 bulir per malainya Selain itu untuk memaksimalkan kualitas gabah dan pengisian, Kang Umu mengharapkan ada perlakuan khusus di fase generatif yaitu umur 50 hari dengan penyemprotan seperti pada video ini. Jenis Amazon 218 biasanya petani menyebutnya di mana benih padi ini memiliki umur 90 sampai dengan 95 hari setelah tanam. Ciri khas jenis padi ini memiliki anakan yang cukup banyak yaitu 50 sampai dengan 80 per Dengan tinggi tanaman 90 sampai dengan 100 cm. Untuk jumlah bulir sendiri ini juga lumayan banyak ya para sahabat 250 sampai dengan 350 bulir per malainya Untuk potensi hasil sendiri ini bisa mencapai 13 ton per hektar. Untuk ketahanan terhadap hama dan penyakit Ini tahan hama orang batang coklat Dan juga tahan terhadap bakteri terutama blast dan ini juga sangat tahan roboh. Untuk rasa nasi sendiri, ini pulen, cocok ditanam di lahan irigasi, rawa, dan tadah hujan. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Semoga video ini bermanfaat bagi para sahabat Kang Momo dan para sahabat tani di Nusantara yang belum subscribe. Silahkan subscribe dan jangan lupa tekan. Tombol loncengnya, Sangat bagi para sahabat jenis yang memiliki padi apa? pengalaman terkait jenis Mari padi, padi ini selamat yang selamat sudah menanam, silahkan berbagi pengalamannya di kolom komentar. Akhirul kalam, Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.